KPU sané makarya usulan mangda pecak koruptor nénten kadadosang nyalonang angga pinaka anggota déwan kasanggra becik makudang angga. Pangaptinipun, lembaga déwan jagi sida luput saking kawéntenan korupsi. Ring kalih mangkin, Komisi Pemilihan Umum kantun midabdabin peraturan KPU indik pencalonan anggota legislatif ring warsa 2019. KPU ngusulang mangda pecak koruptor nénten dados munggah pinaka calon anggota legislatif. Manut Sekretaris Partai Hanura Denpasar, Kadek Dwik Putra Merdana, kaguat punika katureksain dahat becik sajeroning nyujur pemilu sané madué integritas. Kaguat punika taler mangda DPR, DPD wiadin DPRD sida luput saking korupsi. Secara pribadi, saya sangat setuju dengan langkah dari KPU dengan membatasi dari napi eks korupsi untuk mencalonkan diri, karena untuk memenuhi lembaga legislatif yang bersih harus secara dini dilakukan untuk menciptakan legislator-legislator yang bersih, yang tidak memiliki sejarah buruk di masa lalunya, seperti itu. Parindikan sané pateh taler kabaosang pangurati hukum Wayan Adnyana. Manutnyané, pecak koruptor majanten kaon kawéntenané saha nénten becik munggah malih ring lembaga legislatif. Karena kita kembali kepada rekrutmen nasional ke depan, nah, ini menjadi sesuatu yang cacat seperti itu. Nah, jadi, calon, katakan dah, mohon maaf niki, sesuatu yang pernah cacat, ya. Nah, ini tentunya menjadi salah satu calon yang kurang baik untuk bisa menjadi pemimpin masyarakat. Karena ini akan terus menjadi preseden. Nah, kalau Wayan Adnyana ngwewehin, akéh anggota DPR wiadin DPRD sané sampun mabukti korupsi. Korupsi ring lembaga legislatif sampun dahat kaon kawéntenané. Antuk kaguat sané sampun wénten, pecak koruptor kantun prasida munggah pinaka calon anggota legislatif. Sangkaning punika, usulan KPU puniki katureksain dahat mabuat. Suparyana miwah Ngurah Wira, Bal TV.